Kumbay mo nang? Amita ranela. Amitas kibibuki di kwenta pa mucha, paso mi stima mucha masha hopi mis. Mi askibi esaki, e prome buki aki, esta undushi kwenta. Anto awon maskibi edi dos tambe, e tambe ta esta undushi kwenta, pero esaki ta un banda na papiamento, anto otro banda ta holandês. Pero me que conta bosta un kwenta awe, for di mi prome buki. E llama Mili e Barbulete. Tem curá maneira estunco bosanta mira aqui, de flor bonita. Tabata biba trupa de barbulete. Nang tem diferente color, maneira oranho, verde, lila, cora e blue. E barbulete de mais chiquito chama Mili, mainta. Mili tabata bula baibing para buscar comida entre a flor lang. Ela sente rolo machadushi. Ela queda bula de flor para flor, buscando passar da quata e flor que ta ole dushi asina. De repente, ela repara que nota mira su amigo lang mas. Mili espanta ela bisa. Ta una mita aki nang, minota mira mi amiga nang. Lagami bay busca nang, bulando ela mira dos yudi cacho chiquito taonga contento ku otro de nang curadikas. Mili abula bay cerca nang, ela bisa, kumbay, mi llama Mili, mi porhunga kubos nang? E cacho na contesta, no. Nos notahunga ko barbulete. Tristo Mili asigi bulabay ta busca su amiga nang. Tingisay, Mili amira 3 yudi pushi tahunga ko bol de hilo. Mili abulabay se kanang edi ko nang kumbay amita Mili mitingana di unga kuboso. E pushi na contesta. No! Pushi nota hunga ko barbulete. Inang asigi hunga ko ng bol de hilo. Tristo Mili asigi bula buscando su amiga nang. Solo taba trabajando. Ako mi sabira skur. Milia pensa, miyo mi busca un lugar pa mi drumi. Mayama inta asina solo sali, mita sige busca mi amiga nang. Mili aya flor blanco grande e bonita. Cansa ela vai drumi denche. E seguinte mainta, asina solo asali, Mili aspieta lanta. Pa su gran sorpresa, ela mira tuso amiga ng tabula de flor pa flor. Yeng de alegria ela exclama, esta feliz mitadita junto kuboso at Robi. Alafang e kwenta kaba mo nang. Esa kita bom mensaje. Ora bota de grupo com outro gente nang, of com outro mucha nang. Nunca kita vai for de grupo. Sempre queda cerca de outro.